prohibo ad altare Dei judicem mei Deus et discerne causam meam de gente non sancta, ab homine iniquo et doloso erue mei. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repulisti? Et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Et introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Oramus te, Domine, per merita sanctorum tuorum, quorum reliquiae hic sunt, et omnium sanctorum, ut indulgeris Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax omnibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Puis je vis un ange, debout sur le soleil, crier d'une voix puissante à tous les oiseaux qui volent à travers le ciel : Venez, ralliez le grand festin de Dieu. Vous y avalerez chair de rois et chair de grands capitaines, et chair de héros et chair de chevaux avec leurs cavaliers, et chair de toutes les gens, libres et esclaves, petits et grands. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. Tandis qu'ils mangent, il prend un pain, bénit, partage, leur donne et dit : Prenez, ceci est mon corps. Il prend une coupe, rend grâce et leur donne. Ils en boivent tous. Il leur dit : Ceci est mon sang de l'alliance, répandu pour beaucoup. Amen, je vous le dis, je ne boirai plus du suc de la vigne jusqu'en ce jour-là où je le boirai nouveau dans le royaume de Dieu. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Suscipe, Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, hanc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offero tibi Deo meo vivo et vero, pro innumerabilibus peccatis et offensinibus et neglectis meis, et pro omnibus circumstantibus, sed et pro omnibus fidelibus Christianis vivis atque defunctionis, ut mihi et iis proficiat ad salutem in vitam aeternam. Amen. Amen. Offerimus tibi, Domine, calicem salutaris tuam deprecantes clementiam, ut in conspectu divinae majestatis tuae, pro nostra et totius mundi salute, cum odore suavitatis ascendat. Amen. In spiritu humilitatis et animo Contrito suscipiamur a te, Domine, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi, Domine Deus. Veni, Sanctificator omnipotens, aeterne Deus, et benedic hoc sacrificium tuo nomini praeparatum. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem, quam tibi offerimus ob memoriam passionis, resurrectionis et ascensionis Iesu Christi Domini nostri, et in honorem Beatae Mariae semper Virginis, et Beati Ioannis Baptistae, et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et istorum et omnium sanctorum, ut illi proficiat ad honorem nobis autem et salutatem, et illi pro nobis intercedere dignantur in caelis, quorum memoriam agimus in terris, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum est, justum est. Vere dignum et justum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte, Pater omnipotens, aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestem tuam laudant angeli, adorant dominationes, premunt potestates caeli caelorumque virtutes, ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admitti iubeas, deprecamur, supplici confessione dicente: Sanctus, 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 Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Te igitur, clementissime Pater, per Iesum Christum Filium tuum Dominum nostrum, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et benedicas hac dona, hac munera, atque catholicae et apostolicae fidei culturibus communicantes et memoriam venerantes in praemiis gloriosae semper Virginis Mariae Genetricis Dei et Domini nostri et Iesu Christi, sed et beatorum apostolorum ac martyrum tuorum Petri et Pauli, Andrea, Iacobi, Ioannis, Thomae, Iacobi, Philippi, Bartholomei, Matthei, Simonis et Thaddei, Lini, Cleti, Clementi, Sixti, Cornelii, Cypriani, Laurenti, Chrysogoni, Ioannis et Pauli, Cosmae et Damiani, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, ut in omnibus protectionis tuae muniamur auxilio, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Hanc igitur oblationem servitutis nostrae, sed et cum te familiae tuae, quaesumus, Domine, ut placatus accipias, disque nostros in tua pace disponas, atque ab aeterna damnatione nos eripi, et in electorum tuorum iubeas grege numerari. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem tu, Deus, in omnibus, quaesumus, benedictam et scriptam, ratam, rationabilem acceptabilemque facere digneris, ut nobis corpus et sanguis fiat dilectissimi Filii tui Domini nostri Iesu Christi. Qui praedie quam pateretur, accepit panem in sanctas et venerabiles manus suas, et elevatis oculis in caelum ad te Deum Patrem suum omnipotentem, tibi gratias agens, benedicit, fregit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et ut precaramur calicem in sanctas et venerabiles manus suas, item tibi gratias agens, benedicit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex hoc omnes, hic est enim corpus sanguis mei, novi et aeterni testamenti, mysterium fidei, qui pro vobis peccatorum. Haec quotiescumque feceritis, in meam memoriam facietis. Unde et memores, Domine, nos servi tui, sed plebs tua sancta, ejusdem Christi Filii tui Domini nostri tam beatae passionis, nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis, offerimus, praeclarae Majesti tuae, de tuis donis ac datis, hostiam puram, hostiam sanctam, hostiam immaculatam, panem sanctum vitae aeternae, et calicem salutis perpetuae. Sopraque propitio ac sereno vultu recipisce dignere et accepta habere, sicuti accepta habere dignatus es munera puri tui iusti Abel et sacrificium patriarchae nostri Abrahae, et quod tibi obtulit summus sacerdos tuus Melchisedech, sanctum sacrificium, immaculatam hostiam. Supplicas te rogamus, omnipotens Deus, iube haec perferri per manus sancti angeli tui in sublime altare tuum, in conspectu divinae Majestatis tuae, ut quodquam ex hac altaris participatione sacrosanctum Filii tui corpus et sanguinem sumpserimus, omni benedictione caelesti et gratia repleamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Nobis quoque peccatoribus famulis tui, de multitudine miserationum tuarum sperantibus, partem aliquam et societatem donare digneris, cum sanctis apostolis et martyribus, cum Ioanne, Stephano, Mathia, Barnaba, Ignatio, Alexandro, Marcellino, Petro, Felicitate, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnete, Caecilia, Anastasia, et omnibus sanctis tuis, intra quorum non consortium non aestimatur meriti, sed veniae quaesumus largiter admitte, per Christum Dominum nostrum. Perque haec omnia, Domine, semper bona creas, sanctificas, vivificas, benedicis et praesta nobis. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis sub lateribus muniti et divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Libera nos, quaesumus, Domine, ab omnibus malis, praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Virgine Dei Genitrice Maria, cum beatis apostolis tuis Petro et Paulo, atque Andrea, et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris. Ut ope misericordiae tuae adiusti, et ab peccato simus semper liberi, et ab omnibus perpassionis securi, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti, Deus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Excomissio et consecratio corporis et sanguis Domini nostri Iesu Christi fiat acceptibus nobis in vitam aeternam. Amen. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Panem caelestem accipiam, et nomen Domini invocabo. Domine, non sum dignum ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo, et sanebitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiat animam meam in vitam aeternam. Amen. Quid retribuam Domino per omnibus quae retribuit mi? Calicem salutaris accipiam, et nomen Domini invocabo. Laudans invocabo Dominum, et ab inimicis meis salvus ero. Sanguis Domini nostri Iesu Christi custodiat animam meam in vitam aeternam. Amen. Vous allez faire une danse ? Corpus tuum, Domine, quod subsulsi et sanguis quem potavi, adhaereat visceribus meis, et praesta, ut in non remaneat scelerum macula, quem pura et sancta refecerunt sacramenta, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ita, messa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.